Las ranas, ya hasta la madre de vivir en desmadre, fueron con Zeus a pedirle un rey. Zeus, tranqui, les lanzó un tronco grandote a su charca. Las ranas, espantadísimas por el madrazo, se escondieron. Al rato, viendo que el tronco no hacía ni madres, empezaron a salir. Una rana le dice a otra: «No mames, este güey ni se mueve, vamos a brincar sobre él», le responde la otra. Se le subían y le echaban burla todo el tiempo, pero luego, cansadas de su rey inútil, regresaron con Zeus. «Cámbianos al rey, este está bien menso». Zeus, bien encabronado, les contestó: «Ah, sí, cabronas, ahora les mando uno que sí se mueva». Y ¡pum!, les mandó una serpiente de agua que se las fue comiendo una por una y ni quien las salvara.